Sakantiko rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Indakeming da·alde anga na·simangna withdraw ka·e mesokatgen ripengrang, na·simang nanggenchim ong·ode ia application-ko angni video-ni description-ni link on·ani na·simang download ka·bo aro register ka·ani process-de namen altubea ripengrang, joljol withdraw ka·e mesokatna. Anga da·alde na·songna 2000 withdraw ka·e mesokatgen. Ia 2000 aro bank-chiba re·ange na·songna mesokatgen. Paytm bank-chiba re·ange mesokatgen ripengrang. Hai ripengrang, anga da·alde na·songna Paytm-chi re·bae mesokatna gita sienga. Paytm-o na·songna angni da·si withdraw, 2000 withdraw ka·gipa sokbaaha. Nibo ripengrang, da·on withdraw ka·a, da·on sokbaaia. Bang·gija somoisa nangaia nibo. Iachi na·song nikenggen, 2000 withdraw ka·a, 2000, mamung saloba deduct ka·ja. Ripengrang nibomo, 2000 sokbaaha, na·songna anga live proof withdraw ka·eba mesokataha ia application-oniko. Da·alde na·simangna anga tangkakoba withdraw ka·e mesokatgen. Iachi add cash ingipako nikenggen, ia add cash inggipako sindepatgenchim ong·ode indake ong·katgen. Na·a iano IFSC jekoba select ka·bo minggittamoni mingsako, uni ja·mano iano tangkako na·a select ka·bo, 100, 300, 500, 1000, baita ka·na sika nang·ni bilama gita mo, nang·ni account-o tangka donga gita. Indakeming anga 300 ka·na gita sienga, iano jekoba anga select ka·gen. Loading ong·enga, joljol payment website, payment application-chi sokanggen. Anga iano Paytm-ko select ka·na gita sienga ripengrang. Paytm na·simangchi andale mesokgen. Indakeming dikdiksa sengna gita nanggen, andale mesokao, andale mesokmotimo. Iano anga payment ka·atgnoka. 300-ko anga payment ka·na gita siengamo. Payment ka·atenga ripengrang nibo. Na·songchi andale mesokgen ripengrang ne. Paid successful ong·a nibo ripengrangmo. Da·ode iano joljol back ka·ataibo, iano na·songna UTR iano jajanaba donga, indiba na·song jajana gita nangja, mamungkoba submit ka·na gita nangja. Joljol na·song iano back ka·ataibo ripengrang ne. Maibachi joljol nang·ni application-chin back ka·atode re·bapilaigen ripengrang. Indakeming anga back ka·atengaha. Iano back ka·atenga nibo 300 confirm nibo. 304-ko anga man·a nibomo. Nibo, ripengrang, ia na·song iachi nikenggen, 319. 300 ka·a, 319-ko man·a. 319-ko man·aha. Indakeming iachin da·alde na·simangna game-koba kal·e mesokatgen dikdiksamo. Aro bang·e kal·genchim ong·ode namen somoi i·angen, indakeming dikdiksa angni namnikbatsranggipa Dragon Tiger-ko na·simangna kal·e mesokatgen ripengrang ne. Na·song iano Dragon Tiger mo. Anga kal·kuna bilsa. Bako jatgen anga jajatji dakenga. Cheama chejoama. Anga da·alo Dragon-ko ra·e nienga. Oh, anga namjokde. Joljol 90 man·jok. Aro changsa bit ka·e nitaigen. Ong·jaode dontonge nikugen. Changsa ra·e nitaina. Changsa ra·oama mamjoama. Au, angan man·taijokde ripengrang. Man·taijok. Indakeming ripengrang na·simang ia video-ko namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe, like, share ka·atbo. Unbaksana ripengrang angni video-ni description-ni link-ko on·atenga, re·ange na·song download ka·bo ripengrang ne. Download ka·eming, register ka·eming, na·song anggita game kal·na gita man·gen. Indakeming kamaina gita man·gen, na·simang sakantikon mitela.